Karbi akhei angbong pen lammet kethek abang do-o. Labangso angbong pen karlitang akehai Longkam Teron ta inutlo. Alangli Langhin Tiniali Sonarijan pu alongsi alangli pirthe nanghachelo. Alangli pirthe kahache arni lake ningkan 932. Alangli kachepaduk ajok lo kacharli ahem ingpu pon pen penang an ariso ejang atum ta kacharli avarsai longlo. A school amen labangke ME School. Alangli aphrang pen ta lo kacharli ahem kangpuji aphan aning hang-o. Lapen ke rat akesung pen kapajokji aphan kabor-i do. Laso school kedo ajok non ove kimi atum anta kacharli avarsai longponlo. Puthot aphi alangli kitap ketok pangcheng-iklo. Alangli ketok akitap amen lake Tamhidi, Kalakha, Lammet Pangrum, Sarlamthe. Lahaihui akitap alangli tokpon-iklo. Alangli lo kacharli kepangcheng ningkan 1942 ahut alangli lo kacharli pangcheng-iklo. A school amen labangke Haberam Rongphar LP School mate Dokmoka Basic LP School pusi non abangke pachethang thulo. Alangli ke bihek pen ta lo kacharli anat aning hangpik. Laso ajoinesi alangli scholarship along ta aphrangsi angdeng mate first division chepa-undunlo. Lapen puthot alangli akangtui angdeng kecharli aphan chesik thusi dunthulo. Alangli ME School kedun amen abangke Den Arong Merok Government ME School. Alangli ahem pen kilometer nerkep kep an chehelolang. Bonseta alangli lo kacharli aning hang-o ajok kecharli ingtonte pinsi ME School angdeng ta chepa-unthulo. Laso angdeng along asatlang abangke second division mate hini angdeng. Lapen det aphi ke alangli Nagaon District Kampur High School along HSLC asatlang ta pidunlang. Bonseta alangli sarbura chevoijui ajok alangli puthot hem chevangjuilo. Longkam Teron alangli sarbura amen lake Diplu Teron lapen ke asarpi amen lake Kachai Hansepi. Lapen ke alangli aphu ahut kedo barim abangke Paklongkam. Bonseta alangli apo ahut ke Langhin Tiniali Honarichan pu adim along lapen det aphi ningkan 1965 aningkan alangli asarbura kedo aning hanghe ajok cheterekjuilo ladak pen. Non kedobom abangke Dongmukak. Lasonsi alangli Longkam Teron kedo pathirlo alangli hem asor osomar atum pen. Longkam Teron alangli ME School ingpulo, haladak ME School along kacharli aphai abangke bang 70 do. Kangpucheng aningkan ahut alangli ke laso school a-secretary mate kongchunbang lapen ke a-headmaster thankuru arpusi klem-ikbom. Lapen det aphi ke thankuru arpu che-o tekangsi akaprek asai klemthulo. Alangli keklem asai lake Public Relations and Information Officer arpusi klemthulo, Karbi Anglong Mikir Hill District a-Council along. Ningkan 1957 aningkan alangli Hamren dobom ahutsi alangli achor chiri-iklo. Alangli chor amen Kache Ronghangpi. Alangli chor chiridet aphi puthot Dokmoka alongsi nangchoboche-thulo. Kache Ronghangpi alangli ke Christian adhorom bonseta non abangke alangli Honghari adhoromsi nangrimdunthulo. Lapen ke ningkan 1966 aningkan alangli Karbi language instructor nangmanlo. Nangmandet aphi alangli Karbi alam pachethang aphan bor-iponlo. Alangli inut kethekser Professor Rongbong Terang pen chelangsi Karbi textbook tokponlo. Alangli kamatha kemesen ajok epi alam mate Karbi alam pachingthur aphan bor-iponlo. Lapen ke alangli Karbi Lammet Amei ta sengponlo. Longkam Teron alangli ke Karbi Lammet Amei ameiphu-iklo. Alangli ke lammetpo lapen ke lammet kepangcho thek abangphu iklo. Lasi alangliphan Karbi khei atum chorovek nangji. Ningkan 1872 aningkan ta alangli ke Karbi aphan nongme kevanpilo, Tribal Chief of Assam si nangmanlo. Longkam Teron alangli ke kitap ketok le kethek chot kali, alangli ke hirjir, lun lahai ta tokthek. Alangli ketok ahirjir mate poem, Mirbiri Arong, My Karbi Girl. Alangli ketok alun Monjir, lapen alangli ketok akitap Sarlamthe Tamhidi. Lahaihui akitap penang an a-Karbi atum along palelo, lapen ke penang an pangcho tekanglo Karbi angbong. Lapen ke ningkan 29 aningkan alangli ke Karbi alammet Kuru Sarpo iklo. Ili Karbi atum chorovek nangji, alangli ke lammet lamchong kachinghon thek abangphu, lasi alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC ahin pen isi anong-e pajirponlo, Semson Sing Ingti Award, ningkan 29 aningkan ahut. Alangli kemesen asai an klem tekanglo sita ningkan 20 ahut abang ke heloving adim sangtet cho-endamjuilo. Arni 29 achiklo Vosik.